Merci, je te qui. Bisogno Stolani. Ceux qui vont comprendre l'air de la Libanda, Yemi na kimia, Koyeba Makaboza na kati. Dans la pesa claire, après coup, Bimbelake Nanga. N'a que l'été. Kasi kolonye so roho sabu samokili. Alors mokili passe de kimiki. Koyima yima. Kotake batu. Mbeba makamolo bele kimiki. Ya wana balubi na biso. Tout est à mon kilo mobile. Pas toujours qu'il n'est pas comme ça dans zela. Est-ce qu'elle se mosikate? Nzembe lobi bilonga. Tout négligé te. Tikali sous mosikate. Li kamwe koko yaga. Li boso passe nde bisengo yaga. Et tikali sous mosikate. Tout est dans ma kakana nyonso toujours ça là. Tokolonga na kumwa tata mwana pe tata muli mosango. Amen. Maboko yokanite. Maboko yokanite. Ozaba. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwana velela. Bonso gentino seba otu bulombeli devo moko kama waka niko. Moko kama lendi waka nako ekumakadi kabuna ko na kubikila dio. Tata mwana velela voyimbi zabeto bana lemvuka. Lemvuka ntino seba oti lemvuka. Tuzeivo betu baonso na kwenda tukwenda. Kansi kabuna ko lwa kubikila dio. Tata mwana velela. Utu lemvukila waluake sadiambu diamu. Tuzeivo remise reprise ngeili mfumu yisu. Kansi ngambote lwa teketi tumakutu sansa ye kutu yidika. Parce que nous m'avons tous les bisala mu vilu lutusila ndemvo tata mwana vela bambukila mpasi za mwana kuvakulu zumoyo wabambukila pempasi zao mvuma kuma tatu mumpelezo tata mwana vela ovo imu biwa masumometo mulembo kuwila mulembo kutumamana tata mwana vela utufuila nkenda futula ntima kunima beto twakino mvuli nyangungu utulembukila watulwake sabana fulukila ki watusila bika twakubikelo moko twatona lusiku lukusudu tambuli kwa tata mwana velela mukumbwa seye mwana ye tata mwana velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwana velela